Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты цӕдис ӕртӕ азы ӕмгъуыдмӕ сывзӕрста ног сӕрдар. Иумиаг хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн ацы бӕрнон бынатмӕ сывзӕрстой зынгӕ нывгӕнӕг Битеты Аланы. Ӕмбырды хайад райстой 32 нывгӕнӕджы. Аланӕй дарддӕр ма ацы бынатмӕ йӕ кандидатурӕ бавдыста Сабанты Анжела дӕр, фӕлӕ фылдӕр хъӕлӕстӕ райста Битейы фырт. Нӕ исӕн къорд бацымыдис кодта Аланмӕ йӕ ног бынаты цы пълӕнттӕ ис, уый тыххӕй. Советон Цӕдис ныууагъта уый фӕстӕ нын цы бынӕттӕ баззади, уыдон хъӕуы сӕлсӕг кӕнын, аразын. Выставочный зал нын ис, кӕсы у аразинаг иуылдӕр, хафинаг ӕмӕ ног аразинаг. Уый тыххӕй ма нывгӕнӕг кусы нывтӕ аразы ӕмӕ сӕ кӕм равдиса, уый куы нӕ, уӕд уый стыр проблемӕ у. Фӕлӕ сӕйрагдӕр нӕ Цӕдисы раз лӕууы ахӕм фарста: нывтӕ, нывтӕ мӕ нывтӕ. Скульптурӕтӕ, резьба по дереву. Цӕмӕй нӕхи уынын кӕнӕм, куыд нӕхи паддзахад афтӕ йӕ арӕнтӕй фалӕмӕ дӕр. Мӕ кусыстӕм ӕвисы фарстатыл. Культурӕйы министрадимӕ дӕр, хицауадимӕ дӕр ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхӕдӕг. Алан ныв кӕныныл фӕцайдагъ чысылӕй фӕстӕмӕ, йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ нана дӕр уыд нывгӕнӕг, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ацы дӕсныйадмӕ уарзондзинад уымӕ сывзӕрд чысылӕй фӕстӕмӕ. Фыдымад уыди ахуыргӕнӕг, нывгӕнӕг. Мӕ Черчениты ахуыргӕнӕг дыууӕ скъолайы куыста. Мӕ уыди йӕхӕдӕг Тугъанты Махарбегы ахуыргӕнинаг. Уый йӕ ученица уыди, уым ахуыр кодта. Мӕ гыццылӕй ма уыцы атмосферӕ уыдтӕн скъолайы дӕр, иу скъолайы уый куыста, ссыдтӕн иу скъоламӕ. Хӕдзары дӕр нӕ фӕнд кодта уыцы хабар, йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ нӕм цыдысты хӕдзармӕ дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ цыди Гроцкаты хабар, фломастертӕ, нӕ дӕр алыхуызы не сты, мӕ гыццыл сывӕллон бибитӕ куы уарзы. Мӕ гыццылгай-гыццылгай ма нимӕ ппӕлдысты, истам дын уыцы способность. Стӕй мӕ бабушкӕйы нӕ бафӕндыди, нывгӕнӕг, дам, нӕ, дам, хъуамӕ уой дохтыр, фӕлӕ хъуыддаг сӕрдӕфт азылди мӕ, уӕддӕр афтӕ рӕзти мӕ. Нывгӕнджыты хсӕн дӕн. Куыд алы нывгӕнӕгӕн, афтӕ Битеты Аланӕн дӕр ис йӕхи стиль. Уымӕн йӕ куыстыты фылдӕр хай сты юмористон акцентимӕ, цӕмӕй зӕгъгӕ бакӕсгӕ нываивады табугӕнджытӕн хцондзинад хӕссой. Афтӕ ма йӕ куыстыты ис натюрморттӕ ӕмӕ пейзажтӕ дӕр. 2008 азы Аланӕн уыд сӕрмагонд нывты равдыст Тӕртӕг хохӕгтӕ, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.